Woo! Qaniatsi! Give me five. Hej meeqqat tamassi. Ullumikkut takoriarsiuk sulilernersugut. Ullumikkut aamma kisimiinngilanga. Tassa Aviaja meeqqat atuarfianninngaanniit suliffimmi sulisoq maani ilagiillugu sanalerpugut. Aviaja, nalunngiliuk sulioriarnerluta? Analuaqattaat. Tassa ukua sanassaagut, takutissavara. Una ila imaaleriarlugu. Imaaleriarlugu. Taava sioraasat aatsikkiarlugit, imatut tanikkiarlugit, ukua pinnersartarlugit. Taava oqassuunga mamakujuttuliussaaq. Ii! Taava uanga sioraasat aatsinnerani illit uku imatut suliarisinnaavit? Ja. Ai, stoppa. Nå, sioraasat aatsitsigit. Sioraasat tassa annertulaarput atortussaagakkit. Aatsorujuussavakka imaalillugit. Aalatsilluattaajumaarpakka. Kissannerani aakkiartuaasarput. Kisianni ila oqassuunga. Taakkutoreerussi sanassagussi kigutigissarujorujussuassasoq uku sioraasaannaat. Sioraasaannaat. Takilaalerpakka. Aattooriartuaarpoq. Kisianni amerlangaarami ilaa soorlu aalateqqissaagassaaq. Aamma tipaa eqqarsaaqqantuuneq. Tipaa ililernersiartorpoq. Ia, tipaa soorlu karamelinngoq. Aa, mattusoorujoq. Iu. Massakkut soorlu pujoorsuarpoq imaat qanormaa. Aattooriartorlutik karamelinnguiartuarput. Takuisiuk uffa aatsaannguaq qaqortuusoq. Massakkut. Tamakkua ila aamma soorlu qangaanerusoq juullileraangat, akiginiarneqartarput imaluunniit pisiassaasarluta aamma. Juulimaakkakuun suli ersittarput. Oqartarput, qangagooq tassa taakkua mamakujuttulertarput, aamma sukkumanngertut, aamma soorlu iipil taamani imaattorlugit. Immaqa aannaakkut oqassapput. Meeraagallarput uagut taakkutortarpugut. Kisianni ila kigutigissarujorujussuarluni. Tassa mattasuukuluusarama. Imaakkarama ila. Aattorniaritsi. Uanga isumaqaraluarpoq soorlu sivisunavianngitsoq aattoorserujoorneri. Kisianni sunaaffa sivisusartoq. Ivalu takuss', Ivaluliaas. Aatsaat tusarput. Aviai takussavit? Ata takuuk. Takuuk, aamma. Sioraasaagaluarami, uffaqartuugaluartoq. Aatsiinnarpalluarami. Ia, aatsiinnarluni. Ia, akulim. Misigillugu aalatissavit? Aatsaat. Ila ullummaa. Tassa aatsarujuussapput eqqissiivilluni. Eqqissiivilluni aatsarujoorluni. Taavalu soorlu naammassigaanni ila uku imaattut karamelinngoraangamik sioraasat nipporujussuartaramik. Taava qaqorsaatilillaarlugu kissartumik kinisimagakkit. Siusiartumik taava oqilerujussuassapput. Taava aamma iippilimik imaattoritsi panissapput. Qarattarlutik. Aluu, aluu, aluu. Aviai piareerpat? Misilissavara. Taliukkiarlugu. Immaqa soorlu imannak. Oh. Taava kokosinik. Taava ukuna iliinnaq. Soorlu, illit aamma misilinniaruk. Taliukkiarlugu. Immaqa tamarmik kusertilaarlugu. Taava panerunik ila qerattarujorujussuassapput. Kisianni eqqaamallugu ilissi nammineerlusi sanassagussi soorlu uku uunartorujussuugamik taava inersivasumik ilagisaqarlusi sanagussiuk pitsannerpaaq. Ajornaatsuaraagaluarput kisianni soorlu uunarnermik uunngitsuunnginniassaasi taava aamma ajoqusertuunnginniassaasi. Uanga massakkut maani pujortorujussuanngulaaraluarpoq. Ila torrapajuit. Ui, pilissavara. Uanga imaalaalerpunga, takutissara. Taava soorlu tamaat. Eqqortilaarlugu taava tamaat. Immaqa tamaat. Ikkunani nakkalaarfigisuuvugut. Uku qalipaatigissut. Ammalaassavit? Ja, soorlu. Una qalipaatigissut. Ai. Misilissavara. Aa, nippunngilaq. Isumaqarlunga. Tassa. Ai, naa. Imaaliinnarpakka. Nippunngillat. Immaqa siusinaapaa. Ila. Aa, ila. Aa, uku sioraasat. Immaqa nuja, allanut nuja. Kusanarnerpaanngilaq kisianni ajunngikkaaramileqarluaq. Qerattartoornarpoq. Aa, ila, aa, taku qerattartoorpoq. Aana ingerlaannaq misilissaaq. Haa? Ja, ingerlaannaq illit misilissavarput. Aa, illit pai Aviajapajuk. Ingerlaannaq illit. Ai. Qalipaatigissoq. Iliinnassavara. Immaqa uanga. Immikkisuus. Sådan. Uanga aamma misilikkusukkakku iipiliinnaanngitsoq. Immaqa aappalu. Aana. Kokosi. Kokosilerlugu. Aa. Taamaallaat uku panerseriaruni taava imaattoq. Uanga tulliani unalerlugu misilissuaq. Oj! Oj! Nakkak. Kaa. Uimaatilaarpara. Aa, kokosilerlugu. Mamaruna. Ja. Tukassilaaraluarpara. Uku. Immaqa aamma qanoq soorlu sukkulaagitilerlugu. Ai. Ingerlaannaq qerattaasattarami. Taamaammat soorlu sukkasuumik imaattupat. Tanipallullu. Sulilerpiuk? Aus. Kokosilerput. Kokosilerput. Sådan. Åh, nej. Ungsaatiinnarpara ila. Nå. Taava panerseriarlugit, nillarsilaariarlugit, immaqa igala eqqaanngillugit, erniinnannguamik misilissavara. Hallo, hallo, hallo. Aviapiareerput. Mattusuummat. Misilissavara. Uanga sunator misilissavara. Tiguseriarlugu. Ka, mattungaarama kiisinnaanngilara. Illit kiisinnaanngilara. Kiisa kiiva. Eqqumeeqaasoq. Qanoq igiviuk? Ila eqqumiik. Soorlu sioraasarsunniisannagu. Naatitartorluni. Naatitartorluni kisianni sukkutorluni. Qanoruna. Ilissi aamma juulleriartornerani imaluunniit juullilinngittaluartoq. Aamma sanasinnaasoq taamannak. Ajornaatsuaraavoq kisianni eqqaamallugu. Inersimasumik ilagisaqarlusi pissannerpaassaaq uunarsinnaagami uku sioraasat aakkaangamik. Kigutigissarujussuassaaq taanna toreerutta ila. Mamakaseqaat ajunngillat kisianni sukkoqarpasissuarput. Aviaja. Meeqqat baajerusuppit? Bye, bye. Bye. Hallo. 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 Hallo.